Nuncupatoria de entrecruzados. Si acaso como príncipe rehace las impuestas escalas de la sangre, como condottiero saborea la indiferencia de la posible ley del remolino. Recibe la plateada lamprea de una norma teniendo que agujerear la correa que lo ajusta. Viviente fatalidad que ya oye tener que abandonar el caballo y el doncel en los aprendidos combatientes y buscar en otra vida sus juramentos y halcones. La jarra de abacul con ornamentos irreconocibles y la otra jarra con dátiles de doblegadas hojas se aprietan con la seca granada creando el otro espejeante barro. Viejas historias, la definición del mediodía a lomo del lagarto paseando la extensión de las azules paredes produce la gruta fría del violado. Ahí resurge el abuelo pescador y el perro salmón salta mordiéndose la oreja. No es el cuello del caballo la libertad del movimiento, pues su escultura tiene que ser mantenida en la noche cerrada para el gotear del vegetal. Irrompible pescuezo en su severa anécdota enfría el nuevo relato de la mano forzada al diálogo. El cautiverio de la esencia gime buscando la libertad del movimiento del cuello del caballo, ley violada en los comienzos de un reinado. Cuando la nieve varía no nos regala un rostro, se cierra y el dedo largo nos doblega enmudeciendo. Torpe fuego que no alcanza, pues la nieve pinta un reflejo cortado por los dedos de los pinos. Lo que nos quema es el reflejo, rama de la audición desconocida, lenta mece un tiempo sin rozarnos su medida, reconstruido cabeceante. Afirmaríamos que aun diciendo el reflejo heridor, el reflejo como aparece en la nieve impresionista tiene agua cascada, pero el reflejo de antaño es el terror de nuestras pequeñas horas. Retrocedemos y preguntamos por la antigua lección del reflejo en la nieve, pero ahora el terror penetra por nuestro cuerpo sin que el reflejo ondulante lo despida, pues las cosidas estrías de la luna rechazan la sensación particular. Ensayan sus finezas, desvían sus flautas delante de dos rostros por testigos. El movimiento surge de su disciplinado secreto en el amanecer, remeda un crepúsculo la nobleza del ejercicio. La madurez ingeniosamente está en la provisional aceptación de la luz, el hormiguero y el colibrí la mastican con semejante furia. Qué sumergido animalejo la doncella cuando con dos dedos aprieta su talón o el anaranjado aro por donde la ansiosa vislumbra al público inmóvil. El murmullo, el reflejo y el terror saltan, escuchan, divididos muestran el frío peine desdeñado por una libertad vanidosa. El sonido leve y concentrado, la hilacha recostada en lo cóncavo, y cuando sentimos si hacerse nunca visible que alguien lejos quiere llegar hasta nosotros, mientras el frío caballo recorre sin conducir ninguno de esos dos cuerpos no obstante definidos. El murmullo y el terror retienen, ocultos juegan. La novedosa notación aún en el momento de las lunas desiguales corre el cerco presa de embalsamarse con las mismas estatuas y ramas báquicas. Una estatua mutilada no nace para la libertad decreciente, el deseo de fragmentar para llegar al castillo rocoso no tiene la ceguera reclamada a los dioses, sino la frente deshecha se completa a su agrado. La mutilación forma parte del acto procedente de la adelantada completez, pues la mutilación es el lenguaje para la luna y el cuerpo actualmente descifrable. La ausencia de mi nombre borrado de la manchada lista de las invitaciones me excluye en el semicírculo y me llena en el lecho de fronda evaporada. ¿Qué ligera culpa puede nacer en mí de esa lista hecha por bárbaros emigrantes que unió el pintarrajeo de aves desconocidas para la liga del príncipe tachado? La brutalidad de la culpa no se une a los renglones de esa indefinida lista, sin embargo, el no haber estado en esa fiesta de hastío puede enloquecer levemente. Un mortal interrogatorio cae sobre la lista de los no invitados, ¿dónde comenzarán a reunirse? Las estrías áureas de una pasión que amanece inconfesable en los relatos del vagabundo entreabren en la ciudad los ruidos de un apretado inútil, de una corteza ceñida en los dominicales obeliscos, pero para ser interpretados por los campesinos.
Los relatos del vagabundo se entonan en la húmeda lejanía del rústico amanecer cuando los oscuros despreciadores del cumplimiento duermen la inmóvil clorofila. El vagabundo no saluda al campesino de rameados verdes y entre silbos el campesino escucha al vagabundo hundiendo su bastón en el napolitano lagarto. La ociosa conspiración que transcurre entre vagabundos y campesinos por apoderarse de la noche del Flamboyán avivada por los estudiantes pájaros de Bombay, sudorosos por las pesadillas de su transmigración y los abullonados escarceos del marfil erudito. El vagabundo y sus venerables rapsodias buscan la sombra para cubrir con gabán viejo el ébano de sus crónicas. El campesino ahonda su indiferencia entre la línea del horizonte y mueve la sombra con el conllevado misterio del anillo del artesano de vitral. El campesino no descifra las alusiones del hormigado pasquín. El vagabundo se hunde en las espaldas de las nubes no lectoras. La suerte de las letras anematizadas no se relaciona con la marca del castigo que sobrelleva cuando absorbe lejanamente las letras de las posadas de enmendadas sorpresas. El pasquín en las aguas del Tíber no fue moralizado por el campesino, ninguna burda sentencia reclamó las letras deshilachadas y navegantes ilustres. El vagabundo con lograda indiferencia persiguió una letra hasta que trepó por un gajo. La indiferencia vagabunda punteó la corteza de los universales y los labios particulares que repetían las sentencias que no encogían al sufrir las comprobaciones marciales de los gimnastas. El cuerpo muestra el arco de los universales, no las carteleras manoseadas por las aguas del Tíber, trasladado con la gradual protección que entreabre las rollizas estatuas de los autos sacramentales que inician sus cohetes y cubetas para los campesinos con ramas báquicas y para los vagabundos enamorados fijamente de las letras de una frase ondulante. Inmóvil, todo rostro mutilado cobra claridad al regalar compañía, pues todo lo que se acerca nos ofrece la novedad de la mutilación. Huyendo de la mutilación, el noble florentino tuvo que abismarse. La misma inmovilidad para la mutilación, para abismarse la misma inmovilidad. La nobleza y la abismática mutilación se entrelazan y anegan. La nobleza es la costumbre de la mutilación no visible por la secularidad y el abismo es la máscara o fábrica de mutilación, tatuaje o secuestro. El rostro que se desprenderá de nosotros para anclarse en el recuerdo será el guante de nuestra indolencia paseando por las piezas de marfil. El rostro colocado entre dos máscaras y la jarra ascenderá sin perdón. Desde la lejanía de la mutilación a la fatal presencia de la indolencia, las artificiales máscaras moverán sus quijadas para reírse de la mutilación. Cuando se evapora la lejana mutilación, el noble florentino desea abismarse y que la novedad no sea la mutilación de las estatuas, sino surgiendo del oscuro del perdido abismático del apretado por la oscuridad rezumante. En la nobleza florentina coincidió lo invisible de la mutilación y la abismada indolencia. El ocio tiene la vigilancia de la plegaria que no alcanza el murmullo. El ocio tiene el pez invisible pero saltante en las redes de la planicie, no es un paseo entre las máscaras y las jarras, sino el alborozo de los rostros en la proliferación de la música. El ocioso ha destruido blandamente el recuerdo de la mutilación y la obligación abismática, sabe que el destino invadirá su granja con asesinos antiestoicos y normandos. Dos monedas juntas en la soberbia de la misma acuñación, mal sagrado de un rostro que se apoya en lo inútil semejante, pues sus emblemas pierden el sobresalto de cada matiz para perderse en la indistinción tintineante. La lejanía de cada moneda crece con el peine de estopa del primer recordado y su mareante sucesión se acoge al húmero blanco del febril yerbazal. El rostro y los emblemas se muestran como la joven corintia entre el bambú y el gorrión, y cuando una moneda se apoya sobre la otra se borra como la quemante cera.
El instante interrogante que el rostro de las monedas entrecruza inútilmente, pues cada moneda aislada flota en una harina reminiscente que como las hormigas distingue brutalmente el baúl que cargan describiendo el desierto. Inmóvil como el día que fuimos a buscar un circo nuevo y alguien asomado dijo «¿Es de sierpe de Djamil?» y se suprimió como saltando por encima del hombro. Y ahora siempre estará sobre nosotros el rostro entrevisto que se acercó con una pregunta penetrando rápida como el sonido de la luz cuando toca el centro del escudo. O cuando repasando los diversos las zalemas de las filas apretando el lomo por arriba como un animal marino en los lánguidos crepúsculos del librero, sin estar nadie de pie frente a las incongruentes sucesiones, «Ya yo lo leí», se oye. Y repasamos subrayando con la uña de la mirada el final de las caracoleantes divisiones y destrezas sin poder situar al que profirió, al que sopló sin que nosotros lo deseásemos, sino por el contrario ahora lo alejamos con los delfines situándolo más allá de su bailoteo, pero él vuelve con su terrible rotundidad sin cuerpo. En el amanecer el ómnibus traquetea la fea hondura de su vaciedad, su empuntado silencio redobla como los huevos de la tortuga enterrada, fin la arena. Nos despedimos de alguien que estrenaba su insobornable vestido de lino, su conversión en absoluta gravitación parece que traqueteaba también en la madrugada. Nuestra soledad interpretaba los chiflidos sonsos de los jóvenes aurigas. En un inexistente espejo penetraba el rostro del que llegaba al estribo y después por los corredores del ómnibus subrayaba los peldaños del cierzo. El chiflido de los pintarrajeados aurigas suspendía las comunicadas bromas del amanecer. La flauta chocarrera sonaba sin fin rompiendo la madurez del misterio, su tosca persistencia rompía el espejo que dictaba la entrevisión del estribo. ¿De dónde llegaba el acompañante en la madrugada de pintar a los muertos? Su gravedad merecía estar rota por la sucia flauta de este pacotillado Caronte. Cuando regresamos de contemplar el vestido de lino, el elaborado misterio se rinde en el lento reconocimiento, alejado ahora por las fatales secuencias de la música desdentada. Lo abérnico es esa entrevisión que sigue golpeando el alejarse sin cuerpo. El halcón surgido de nuestro contrapunto escarba en la identidad paradisíaca, pero a veces alguien pone sus manos en esas redes contrapunteadas, penetrando cordel por círculo, cometa por esfera, y la entrevisión de su llegada no se rompe a medida que va desuniendo el cordel. Apenas sus manos cayeron en las secretas estructuras, adquiría gravedad la fuga de lo abérnico y seguía penetrando por el cordel, en el saludo entrecortado de la jarra rota y en lo incesante de la máscara clavada. Rodeada de los burgomaestres, la parida clásica y cínica recuenta el ladeo santurrón de su cara, no evita los antecedentes pornográficos, las tiesas gorgueras se rehúsan volverse hacia la vulva fangosa y fiestera cochinilla. Decadentes romanas corporaciones y tributarios holandeses entornan la parida, haciéndola cambiar de almohadón a cada pausa bufonescamente circular. La distancia de los redondos relatos a la canal de la nariz se identifica con la cera y pestaña de la llave dormida en su quesero escondrijo. Lo abérnico entrevisto se deshace en el ventrudo testimonio, nubes no lectoras fijan en el espejo su destierro lloroso y olvidan su choza alpinista. La parida enarbola sus hachas contra la novedad estatuaria de la mutilación, pues el parimiento tiene lo invariable del tonel, clásicas visitas y ornamentos. La parida repasa sus incontables visitas y los regalos de dulces almenas, y el entrevisto del estribo le despierta el chillido de la gaviota, y si alguien adelanta su voz y el bulto del cuerpo se retira en la muerte. La desdentada flauta del ómnibus crece su despreciada serpiente, el traqueteo infla la vaciedad sembrándole el pornográfico enano. Las áureas estrías del ceñido vestido de lino se ahonda canaletes cuando el reído auriga despide en los recientes escombros del humo. El peregrino retoca el burlesco Caronte y el jinete de la impalpable madrugada.
La coraza del ómnibus se deshace en el humo de los cañaverales de la Estigia cuando alguien despega y alguien se queda. Fragmentos a su imán. 1977. Desembarco al mediodía. 1. Los dientes eran el piano de estribor, el antojo, una tripita que sale del cristal izquierdo, el puente en la nariz estalla, lluvia de charreteras confitadas, gaviotas en su retraso para el fisco entre dos nubes alumbrando. El coco con dos ojos pintados se sonríe a aclamaciones, la pólvora diseña un mariscal cegato hurgando con la lanza. La pelirroja haciendo señas con la flauta atrae la tripulación que ya reclama fornicar a la intemperie. El farol en la cabaña oscila, reciben nalgadas los tamboriteros que entran temblorosos en el sueño del hijo del jefe de la tribu. El tamboritero alza un vaso de aguardiente, también orina su sandalia. Lo sombreado desliza a sus tres hijos echando en el oído no el polvo ensimismado, sino el oro y oropel de las piedras de la orina. Su prole sonríe invariablemente detrás de una máscara de oro granulado. 2. Redondea una cochinilla, enlaza rúbricas, en la brisa guarda resquemor la toronja por su piel ancestral. Su punteado amarillo viejo rectifica la presuntuosa marina matinal. Su rechazo a las preguntas inmóvil zarandeo global, tecla sonriente y gamuza que quiere pulimentar la clorofila. Oso marfil y violonchelo, entre patines y bandejas, la avejentada toronja matinal en el imán de las herraduras. El mercurio de Juan de Bolonia con los brazos cruzados del arco iris en la marchita espalda de la toronja. Calva del clon más besado por la vecinería. Esfera armilar y clavicordio partidos en cuatro como un mazapán y como un queso. 3. Esta es la noche octosilábica con sílabas que avanzan hacia la pulpa de una fruta. En cuartetos y pareados se verifica la horrible bifurcación de la noche escogiendo entre dos ríos. Las sílabas se alzan en dos patas como los caballos ante las letras aljamiadas del relámpago. Las sílabas musitadas en el cónclave. El acordeón que se despliega con el aire genuflexo y vuelve como una pasa a esconderse debajo de la faldeta. Avanza y se pierde, luego recoge las sílabas como granos de maíz picoteados por el guineo. Cada grano de maíz asciende como una sílaba por la garganta del acordeón. Las flechas, cuando son pájaros, atraviesan las manos con anones, buscan el renacimiento de la vihuela y las sílabas se agrupan y sobresaltan en el porrón de las cenizas. Las flechas encandilan los despojos y salta el bailarín. Diciembre 1970. Décimas de la querencia. Parafina García Marruz. Mariposa en entre dos, vino la décima fina, fingía astucia divina como un griego, quería dos plieguillos en la encina, fijos me fingía irado porque me fuera otorgado el doblete del bailón y siento en buen alegrón dos décimas he sumado. No tengo el genio ni el rayo de Jove, ni escapado en el halcón del mes mayo, sí el tomequín azulado no en la ventana cipayo. La aristía, la protección de Minerva en el turbión con la que usted me acreciera, no vale, Dios lo quisiera, su caridad, su corazón. Para Carlos y Rosario Espotorno. Sin aumentar su poder, Júpiter con su merienda el instante que entienda la lucidez sin ceder el rasguño de la venda. Naturaleza fascina a la escama que se inclina más al cordel que al cristal y ya peina el calamar a la cipriota divina. Para José Triana. La electricidad recorre, a los muertos determina, la cortina que se corre a la luz que el vidrio afina de la ciguapa en la torre. El baile pide un cedazo, costumbre de un buen retraso, el muerto pierde la idea, la noche relampaguea un bastón, un bastonazo. Para Juan David.
A los hombres de Karnak 6 veces nuestra estatura borra el silbo de Carcaj, los dañaba en su escultura y en el antruejo su holgura. El detesto y la mudanza, canguro en su suave danza, con un misterio sin ley albricias le dan al rey metamorfoseado en lanza. Para Darío Mora. Salpicándose en la arena o viviendo para un brote, salta el delfín en la ballena y se vuelve el estrambote. Suerte tenga el que lo toque, si perdiz en roja teja no espina en la bandeja. Chino y persa con ceilán órficos sones dirán en linda esfera que se aleja. Para Reinaldo Arenas. Una soga y un reloj, un tenedor al revés, el terciopelo y el boj vistos en nube al través, y el picaflor en su envés va a su siesta milenaria. Sin preguntar por su aria el carbunclo desconfía, el fuego será un espía o la abuela temeraria. Para Luis Martínez Pedro. En el mar y en la llanura del mar el tornasol aguamar su nacimiento inaugura. La brisa en la mina apura la medusa tras la ticia, todo germen allí inicia a la espiral que se ajusta, la lengua que pregunta cuando el pez rayando oficia. Mañanas en la Sociedad Económica de Amigos del País. Mezclar proverbios, manzanas, una pelea de sombras entre libros y mañanas, el café y las campanas, las tardes que tú las nombras en el libro de los muertos. Atravesamos desiertos buscando el agua y el verso en el enigma diverso, no en parlanchines disertos. Para Reinaldo González. Pregunta, diga el reverso el cumpleaños del verso, sonrisa la toronja, la amarilla luz esponja. Fiesta y final de la luz, vuelan los huesos en cruz. Azul oscuro la trampa, la tapa ya se levanta. A la altura de los ojos tiene el verso sus antojos. Para Miguel Barnet, décima sin escritura. Entrelazada sortija el idolillo le lanza, tras fondo de la botija la muerte la contradanza y la flor que no se fija. Invocando al dios tiznado el ajo está machacado, cada línea es un dedito de anfión con pulgarcito bebido no escriturado.